Ara, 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 viva pessoal, tudo bem? N sta em direto, sima nhos ta odja li na prasa di Tarrafal, li sin, prasa di Tarrafal, prasa di Tarrafal. Nton nhos é ben-vindu pa un konversa mutu interesanti ku nhos, sa ntende? Si bu ben bu atxa kel live li ta kontise ô dja bu atxa dja finda, odja ti fin pamodi sertamenti bu ta. Kurti y kualker kuza bu pode poi na komentáriu ki dipôs N ta txeka N ta reaji. É sénpri un prazer sta li na dirétu, kel óra N tenta faze dirétu má youtube é sima ki tinha prubléma na kaza N ka sabe kal ki é prubléma désdi sédu N faze un séna N kre aprizentaba nhos má ka konsigi. Dja nhos sabe ken ki sa ta entra ba ta poi like ba ta komenta. Ta fla undi ki es sta, ba ta dexa tema pa nu fala, pa nu konversa aberta y nhos sta abertu, nu ka sabe ken ki sta di kel otu ladu la, pamodi si nhos ka komenta N ka ta sabe y nhos sabe ami N sta na Tarrafal, oji é sábadu, manhan é dia di vota, manhan pamodi kanpanha dja kaba, manhan é dia ki pesoas ta bai pa urna pa ba disidi. Kenha ki ta ser prósimu prizidenti di nos sidadi? Ken ka sabe ma é di Tarrafal. Tarrafal nu tene 5 partidu, 5 partidu nau, 5 kandidatura, pamodi alguns é ka partidu ainda. Brother, si bu ta spantan. Xma ta oia nhos komentáriu li, nu tene Cleise ta fla, Já txiga. Kual é Cleise? Sófis sta li pa nos oji ben sédu. Ya Sófis, gosi ki nha entra na sta di prasa. Toi rapazinhus ta juga bola. Nton, ya, nu poi konversa en dia, nu dialoga. Sa ntende? É senpri bon sta li ku nhos i sai ma nhos sta di kel otu ladu ta sukuta. You know me. Ya. Xangai. Hello, hello. Un kuza, boa noite, nhos tudo. Boa noite, nhos tudo. Dexa minis bate entra, minis, nhos bate entra, nhos bate comenta. Quem que sta online também pa comenta ou não? Ou não, pa fla qual é ou não? Ta fla ou não? Ma, kuza ki sta kontise? Normalmente ta fikaba un kuza li sen. Como é que sta? Boa noite tanbe. Imajina un mina bunita ta pasa di sin ka ta da boa noite. Ta da ngana so pega na kabelu pa puxa. Cleise fla, un pur isu ki bo sai di insta. Epa, N sai di insta pa N txoma nha amigu. A nha amigu ka ntende-m, e ka ten tilifoni, tipu tilifoni ka da, pamodi N ka sa ki sperteza ki sta nel. N ben da minis olá, kel óra pa N sa ta daba entraba kel óra na Face, mas na Youtube N ka sa konsigiba. Cleise fla, Ami undi ki N bai bu ta, ami undi ki bu bai N ta bai. A sériu. N sta li ta rafaleu ku Deus. El é Gilito so N sta pa li. Nton Gilito trankuilu. Kuza mo ki sta gosi go, sta mas fixi. Nton pesoal, nhos pode sta abertu faze-m pergunta, pode sta abertu traze tema pa dibati. Ami é ki sta em direto é konversa abertu. Poucas vezes N ta ben ku un ideias fixu ou ku un tema asi, sa ntende? N ta dexa nhos más livri pa nhos traze nhos próprius tema pa N ta fla nhos klaru, algun kuza ta kontise ku YouTube. Liliana Tavares, onti N staba na Tarrafal. Mo ku atxa Tarrafal.